Beh ragazzi ci siamo, siamo qua, non ci sa, ho trovato un casino di roba, siamo sempre con il nostro Enka, siamo sempre con il nostro doppia di immancabile, ormai è un più duro, oh spettacolo, ho un sacco di roba d'oro, io ho un po' di roba di diamanti, un po' di roba utile, hai una bella mela di quelle, si ho 10 mele però non ho dell'oro, io ho dell'oro e non ho delle mele quindi ci sia un pleta, vedi? Però mi ha anche i piedini ce l'ho, allora mi devo craftare, vediamo gli altri come sono messi, qui però è brutto eh, vedi quell'altri, aspetta un po', cioè sono messi meglio di noi? Eh non lo so, aspetta che questo forse riesco a massacrarlo subito eh, perché mi laga così? Laga? È un po' Ok io ci sono, ti raggiungo? Mi laga, mi laga, oddio, oddio, Laga, laga troppo, vabbè, sì, vieni da me, però occhio eh Laga anche a me? Occhio che c'è, eh allora il server, occhio che c'è gente No, adesso ho la posizione di visione notturna, che per niente mi sto facendo vedere, mi sa che anche quell'altri due so, o alleati oppure uno sta andando a masserare l'altro Eh ci sta però, sono ancora tutti vivi quindi Quindi sì, no vedi che non è morto credo, d'accordo Eh ora sì Allora, eh dove sei? Io sono sopra di te Ok scendi giù Resumibilmente Io ho quattro pezzi di ferro, se ti servono che faccio qualcosa Mmm ma qui serve un po' il ferro, scuso nel senso Allora mi faccio il... Ciamila C'ho dieci mele, eh non mi basta il ferro vabbè Eh passa le mele e ci fanno un po' per uno Però io non ho l'oro, ce l'hai tu? Eh? Ce l'hai tu, oh questa sta a fa' pilla, aspetta che te esco un attimo fuori Fai la roba Fai la roba Io faccio la roba, c'ho anche un elmo di diamante in più Oh quelli si stanno massacrando, vabbè poi lo vedrai dal mio video Questi si stanno massacrando Ah no mi sa che sono alleati quelli Eh allora masseranno noi ora No vabbè più o meno sono messi uguali, hanno le stesse cose Ah Eh c'è un tizio in mezzo che mi sa che le busca o da quell'altri, o da quei due o da noi Vuoi un elmo d'oro? Eh ce l'ho già No di diamante scusa, ne sbaglio sempre Eh vieni vieni vieni, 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 vieni Eh te lo danno, non lo so Ah sì sì l'ho preso, l'ho preso Occhio lì eh che ti tirano come dei dannati Sì neanche una mela d'oro vai Una mela d'oro, vai Grazie, grazie, grazie Beh Allora lì ci sono quei dementi Allora io salgo qui, ecco, cado, un po' risalgo Prossimamente risalgo Oh porca troppo Ma chi è che tira? Io io Ehm Perché sono in team anche altri eh Sì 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 sono tutti in team Non siamo style originali in stupido Vabbè è più figa così, tanto ci massacrano come i due dementi Sì capito esatto, cioè prima si era forti del fatto di essere in team Ora ci massacrano e basta Ehm ascolta, usiamo la stessa tecnica o Ah guarda quello al centro si sta prendendo tutto Eh quello al centro prendeci massacra tutti io, quanti siamo Ma va picchialo picchialo E io lo buttavo giù ma mi sa che lui picchia a me No no non l'ho buttato giù Eh no, lo tiravo la roba Comunque ci massacra eh Eh sì, no ascolta Poi andiamo a fare conti Esatto bravo, su quelli, su quelli Tira gli uno Eh non ce l'ho fatta Però che sulla lava, che sulla lava sta morendo da soli Vai un è caduto Idiota Allora un è caduto e l'altro che si sta morendo da di lava Allora andiamo là, andiamo là veloce Eh andiamo là però c'è quello al centro ci tiene d'occhio Eh infatti Ci vorrebbe la tecnica per muoversi con facendo il muro Eh quella che usavo io Eh quella che io non ho mai capito come cazzo si fa Eh scontando però guarda che anche l'altra volta mi ci hanno ammazzato in quel modo Eh occhio Eh non è bello il fatto Eh sono ricaduto Non è bello il cotto Allora si prova Dove è quello al centro? Te tieni d'occhio quello al centro Sì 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 tranquillo Vai tranquillo Fai così tranquillo Occhio eh Occhio Occhio Eh è sceso vai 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 Costruisci costruisci Ah vai io Costruisci sta prendendo le ceste Fai veloce Il problema è che nella parte finale Ora se non si arriva allo scontro finale è un pentizio Tranquillo vai tranquillo Muoviti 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 Vai salta di là Salta di là ce la fai Tranquillo e muoviti Salta di là Salta di là subito Aspetta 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 Vai perché volevo arrivare al titolo Eccolo Oddio C'è C'è Soprattutto Ti so passato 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 Da solo Cioè io vedo quello che ti da prendere Dando da solo Allora direi che uno fa fuoco Di copertura sull'altro Io non so niente Eh c'ho sei palle di neve Ah no lì su due Lì su due Oh qua c'è un tizio Oh c'è bravo bravo Vengo con te Sento colpi di qualcuno che muore Esatto Guarda dal vetro dal vetro Massacralo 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 Ma so due o è uno solo Ma questo è un pavore incoglionito Ma che fa Ma si da fuoco alla casa da solo Ma questo non capisci Sa che erano in due Allora aspetta Io li spunto da sopra Eh anche io volevo andare lì Ma dove cacchio è? Ma qua dov'è la porta? Ok lo sto bruciando da dentro Grande E io non vedo niente da qui Posso salì? Va vai Ah però mi ci ho messo Mi ci ho messo nel blocco Sto team fa Non ti preoccupa Vediamo se ho il piccone Tieni il piccone Eh aspetta Spacco io Spacco io Vabbè spaccato Ok Ho il piccone io Guarda mette blocchi Li spacco Vabbè ti rimetti Lì si da fuoco alla casa Per niente No ma picchialo Vedi quando io spacco picchialo Ok no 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 Aspetta si fa piano B Lì entro da qua Vai è sceso È sceso giù Eh ho visto Allora entro io Si è preso una nera solo Vai io sono entrato eh Rusher proprio Sto vado a ammazzarlo Si vale aspetta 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 Ora lui sta pensando a me Per me un secondo No ma chiuso bastardo Che stai facendo? Eh sto provando a picchiare lui Ma lui sta provando a picchiare te Mi fa vedere Aspetta Vieni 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 qua No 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 Merda merda Ammazzalo Eh no è uscito fuori È uscito fuori Guarda sono l'ho visto L'ho visto Guarda che buttai sotto No no sto picchiando te Merda vai Ok lo picchiando Stavo picchiando te Quanta roba bellina c'ha Va vai C'aveva tre Quanta roba bellina Vada ganza Vada ganza Allora Te che c'hai di utile? Eh niente C'ho zecchio di lava C'ho sette frecce Ho le ragnatele per farci l'arco Se te non ce l'avevi già No Basta Inutile Ok Trova inutile la butto di sotto Eh si rimane Io e te comunque E basta? Eh sì Allora siamo troppo forti Siamo troppo forti Te c'hai l'arco? Eh no Ma Eh dai si va Eh a sto punto si Come si fa? Come sempre Vediamo abbiamo Allora piedini Mi sa che abbiamo le stesse cose Vediamo Sì sì Forse te c'hai un pochino più Eh no me lo levo Me le metto uguale eh No addio buono Chi se ne frega No le metto uguale scusami Ma chi se ne frega dai Se ce l'ha le metto uguale Ah ok Ma questo Ma si può fare Quindi Quindi si va però Si sale su come prima Esatto Se ne va su come prima No Così no Dai Vediamo Cioè ragazzi Siamo straforti Cioè si vince Siamo straforti E la terza La terza facciamo In un giorno Poi ora non so voi Come le vedrete Però la terza facciamo In un giorno E Cioè 3 su 3 In finale Esatto Cioè in finale Uno contro uno Insomma noi Però così In questo modo Si muore Cioè ci si picchia Si muore male Si Esatto E' un po' quello lo scopo Allora dove sei Girati Guarda in su Guarda su Ok ti vedo E' normale Ok Quindi A palle di neve A palle di neve Però siamo a un blocco di distanza Non è che la che Allora risolviamola così Allontaniamoci un po' E' più divertente Facciamo Pillarone Io ero Faurioso di andare a vedere al centro Cosa c'era Però vabbè Non c'è rimasto niente Perché prendete Aveva preso tutto quello E poi non so Di che è morto Cioè si è suicidato Di che è morto Si Di malattia Di ebola Cioè tu m'ha fatto Cioè tu m'ha fatto un brido solo Vabbè Che sento Ok Dai direi Ci siamo fatti un duello western A bestia Esatto Dovamo Vai Vieni poi io avvio avanti Perché sennò caschi subito Vai 3 2 1 Vai Sto tirando come un dannato Ho finito Sono finite le palle di neve Aspetta No Bastardo E questa volta Mi vinci No Che stai Vai così Avevo finito le palle di neve Yeah Fuck yeah